«Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», мел хаза аьлла жайнахь. Ийманан корта хаза цӀендеш ду, иза «Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ» ду. Цуьнан дог Къуръан дешар ду, цуьнан дегӀ АллахӀ дукха хьехавар ду, цуьнан нур бакълер ду, цуьнан бода харцлер ду, цуьнан марзо цӀаналла ю, цуьнан кхиар закат далар я сагӀина хӀума ялар ду, цуьнан хьекъал юккъехь хилар ду. Кхерарний Делан Ӏазапах, дог дахарний Делан къинхетаме, цуьнан шариӀат бакъо хьанал дерг магадар, хьарам дерг юхатохар ду. Цуьнан буьртиг Ӏилма ду, цуьнан стом муьтӀахь хилар ду АллахӀан. Цуьнан гӀа кхерар ду АллахӀ Делах. Цуьнан чкъор эхь хетар ду, цуьнан тӀум доӀа дар ду, цуьнан орам дог цӀена хилар ду, цуьнан хӀусам бусалба стеган дог ду-кх.